Jesús, gloria a Dios. Ñanepytyvõ, aleluya, Jesús. Ikatu hag̃uáicha el Señor nemopu'ã, aleluya, Jesús, ipresencia-pe, aleluya. A su nombre que vive. Termina, gloria a Dios. Aleluya, Jesús. Aleluya. Aleluya, Jesús. Tupã Ñandejára, aleluya, Jesús. Oĩ dispuesto a responder la nde oración. Aleluya, Jesús, ne mba'e jerure, aleluya, Jesús. Aleluya, y con la palabra del Señor, pepe jerure, oñeme'ẽta peẽme, aleluya. Y a su nombre, que vive. Aleluya, Jesús. El Señor, aleluya, Jesús, gloria a Dios. Ñande rayhúgui, aleluya, Jesús, okomanda pe kurusúre. Ikatu hag̃uáicha operdona nde pecado, ikatu hag̃uáicha operdona che pecado, aleluya. A su nombre. Aleluya, Jesús. Upévare, aleluya, Jesús, ñaime ko'ã che ko lugar-pe, aleluya. Aleluya, Jesús, a través de la misericordia del Señor que vive. Aleluya, Jesús. A su nombre. Aleluya. Jajerurérõ, aleluya, Jesús. El Señor, aleluya, Jesús. Opa mba'e jajeruréva el Señor ome'ẽta ñandéve, aleluya, Jesús. A través ñaimérõ unido a la presencia del Señor-pe. Unido piko, aleluya, Jesús. Opa mba'e oiko, aleluya. A su nombre que vive. Aleluya, Jesús. Aleluya. Tupã Ñandejára, aleluya, Jesús. Oĩ nendive ha chendive, aleluya. Aleluya, Jesús, gloria a Dios. El Señor, aleluya. Oĩ, aleluya, mamo lugar ñaimehápe, aleluya. Ha'e ñande, aleluya, Jesús. Nanderejáiva abandonado ha ndacherejáiva abandonado, hermano, hermana-kuéra, aleluya, Jesús. Que vive. En su nombre. Ejepypetemína Tupã Ñandejárape, aleluya. Eres mi gracia, Jesús. Aleluya, Jesús. Peñembyatýpe mokõi térã mbohapy upépe che aime, aleluya. Aleluya, Jesús. A través de esta persona aime kusa'i, aleluya. Pero nde reimérõ unido, aleluya, el Señor nendive, aleluya. Pero aleluya, nde reimérõ unido al Señor, aleluya. Te acompaña, hermano, hermana-kuéra, aleluya, Jesús. Ejerurérõ, aleluya, Jesús, la oración añetehápe retãmao Tupã Ñandejárape, rejeruréva ome'ẽta ndéve chéve, aleluya. A su nombre que vive, aleluya, Jesús. Y tremendo la palabra del Señor, hermano, hermana-kuéra, aleluya. A su nombre, aleluya, Jesús. Otra vez reclamando, hermano-kuéra, favor, aleluya. Ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ la presencia del Señor, pero hermano y hermana, aleluya, Jesús. Reclamado el Señor, pe añetehápe el Señor respondéta ndéve, aleluya. El Señor-pe g̃uarã, aleluya, Jesús, ndaipóri mba'e ikatu'ỹva, aleluya, gloria a Dios. Que vive a su nombre, aleluya, Jesús. El Señor-pe, aleluya, nda'éi mba'evete, aleluya, gloria a Dios. Ñandéve ndaikatúi, aleluya, Jesús, pero el Señor-pe, aleluya, ikatupaite, aleluya. El Señor igual la situación, el Señor igual la, aleluya, la situación, aleluya. Que vive en su nombre. Más buena, gloria a Dios. Aleluya, Jesús. Te daré aleluya, aleluya, como palabra, aleluya. Aleluya, jajeruréva añetehápe, Señor, orrespondéta, aleluya. Nde rejeruréva, che ajeruréva, aleluya. Nde reñembo'éva Tupã Ñandejárape, aleluya. El Señor respondéta, aleluya. Gloria a Dios, que vive en su nombre. Aleluya, Jesús. Exclamamína al Señor, aleluya, añetehápe, aleluya. Través hermano-kuéra oipota jey, aleluya. Jesús, exclamami Tupã Ñandejárape, el Señor katuete orrespondéta ndéve, aleluya, el Señor. En su nombre. Aleluya, con tiempo aleluya, parado, aleluya, está desanimado, aleluya, Jesús. Pero el Señor, aleluya, aleluya, Jesús. La presencia del Señor, aleluya. Que vive en su nombre. Aleluya, Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya, Jesús. Este la presencia del Señor, aleluya. Aleluya, Jesús, este día, aleluya. Año de campaña, aleluya, 6 días, aleluya. 5 días, aleluya, gloria a Dios. Que vive en su nombre. Aleluya, Jesús, ya llevé tu peña de Yarapa, aleluya, Jesús, ya es aleluya. Bye, bye, Señor, aleluya, aleluya, Jesús. Responded, aleluya. La adoración, la oración, aleluya. Que vive en su nombre. Aleluya, Jesús. Aleluya, Jesús. Aleluya, Jesús, tu peña. Jesús. Aleluya, omano, aleluya, entero rayhupápe, aleluya, Jesús. Che rehe ha nde rehe, aleluya. Cada uno ñane hermano-kuérare, aleluya. El Señor ohayhu la humanidad, hermano, hermana-kuéra, aleluya, Jesús. Upéva ome'ẽnte ñane tiempo, oportunidad, aleluya, Jesús, gloria a Dios. Ñañehumillávo el Señor renondépe, aleluya. Que vive a su nombre. Dale aleluya al Señor, aleluya, ñande avisa, aleluya. Ñande avisa, aleluya, trae sierva, trae sierva, aleluya. Porque ñande rayhu, hermano, hermana-kuéra, aleluya, Jesús. Oipotágui jajesalva, aleluya. A su nombre, que vive. Aleluya, Jesús. Ñande hermano, hermana-kuéra, ñaklama jey. Umi ñande hermano-kuéra oĩva desanimado, oĩva parado, aleluya, el Señor, aleluya, katuete orrespondéta, ha katuete omog̃uahẽmba jeýta, aleluya, Jesús. Ñaime jag̃uáicha unido en la presencia del Señor, a su nombre. Aleluya, Jesús. Me gusta, aleluya, enseñando la palabra del Señor. Me gusta ya purahéi, aleluya. Ñaime victoria, aleluya, gloria a Dios. Que vive. Aleluya, Jesús. Dale, aleluya, ko'ápe ñandéve, aleluya, Jesús. Opa mba'e jajeruréva el Señor ome'ẽta, aleluya. Pero jajerure añetehápe, aleluya, Jesús. Nda'e jajerure api jaduda jey, aleluya. Upépe ivánota nde oración. Upépe ivánota che oración, aleluya. A su nombre. Ñañembopetáre, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, Jesús. Aleluya, Jesús, unido, aleluya, pama, aleluya, aleluya, Jesús. Aleluya, Jesús, ñaime unido. Aleluya, Jesús, gloria a Dios. El Señor, aleluya. Oime brazo abierto, nera'arõva, aleluya, Jesús, rejerurévo chupe, aleluya. Reikotevẽva, aleluya, Jesús. El Señor ome'ẽta ndéve, aleluya, ome'ẽta chéve, aleluya. A su nombre, que vive. Aleluya, Jesús. El Señor kóvape ári, aleluya, ikatu hag̃uáicha, aleluya, perdona cada uno pecado, aleluya, perdona nde pecado, perdona che pecado, aleluya. A su nombre, que vive. Aleluya, permíteme de vida, gloria al Señor. San Juan, aleluya, aleluya, gloria a Dios. A su nombre, que vive. Aleluya, Jesús, gloria a Dios. Ella puede terminar, gloria a Dios. San Juan, aleluya, Jesús, capítulo 3, versículo 19, aleluya. A su nombre. Aleluya, Jesús. Que vive. Aleluya, Jesús, gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. San Juan, aleluya, capítulo 3, versículo 19, aleluya. Ya leerte en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Aleluya. Pe luz ou ko múndope, péro umi hénte ohayhurangue pe luz ohayhu pe pytũmby, pórke ojapo umi mba'e ivaíva, upévare oñekondena chupekuéra. Aleluya. Umi ojapóva umi mba'e ivaíva ovy'a pórke ha'ekuéra ndaha'éi pe luz rehe ha nosẽi voi hesakãháme, pórke ndoipotái ojekuaa umi mba'e ojapóva. Aleluya. Amén, iglesia. Aleluya, Jesús. A su nombre, que vive. Aleluya, Jesús. La luz es gloria al Señor, el Señor, aleluya, esa peba, aleluya. El Señor ko'ápe ári, aleluya, Jesús. Ikatu hag̃uáicha, aleluya, pytũguipegua, aleluya, omyesakã, aleluya, gloria a Dios. Que vive a su nombre y a su pueblo. Para victoria, jepopetemi Tupã Ñandejárape ko pyharépe, aleluya. Ñane victoria, aleluya, ko este día, aleluya, Jesús. Ñane campaña, aleluya, gloria a Dios. Aleluya, Jesús. La luz es Jesús, hermano, hermana, cuera, aleluya, Jesús. El Señor ko'ápe ári, aleluya, esa peba, aleluya, Jesús. Aleluya, ikatu hag̃uáicha pytũguýpe, aleluya, aleluya, Jesús onohẽ hesakãháme, aleluya. A su nombre. Aleluya, Jesús. Está hoy, aleluya, Jesús, umi hénte ndoikuaáiva, aleluya, la palabra del Señor, no conocéiva, aleluya. Oĩva pytũguýpe, aleluya, Jesús, ndereconoce, aleluya, Jesús, aleluya, verdadero. chéve, aleluya, que vive a su nombre. Aleluya, Jesús. La palabra del Señor oñe'ẽ profundo, aleluya, Jesús. Mba'ére jajeruréva'erã el Señor pe ikatúva che ñane rekombo'e, aleluya, Jesús. Ñande kota'ẽ mba'evete, aleluya, Jesús, pero el Señor pe jajerure ome'ẽta ñandéve, aleluya. Gloria a Dios, que vive a su nombre. Aleluya, Jesús, gloria a Dios. A su nombre. Aleluya, Jesús, para la palabra del Señor. Peludo mundo, pero mi gente, aleluya. A su nombre. Estoy, aleluya, hoy perdido en el mundo, aleluya. Jesús no conocía la palabra del Señor, pero Jesús, aleluya, mis abuelos, Jeva, Sacajame, aleluya. Gloria a Dios, el Señor, aleluya, la humanidad, hermano, hermana, afuera, aleluya, Jesús. Claro, aleluya. Y de pecado, hacemos pecado, y aleluya. A su nombre, ella va a terminar, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, Jesús. Dale el Señor, aleluya, el Señor David, aleluya. El Señor, aleluya, David, aleluya, cada día. Cada coger, hermano, van afuera, aleluya, Jesús. Y aleluya, Jesús. Y ahora tu. iglesia, Dios mío. Presta paz, Señor. Presta oportunidad, Señor Jesús. Padre Santo, bendice, Padre, cada uno te sierva, cada uno te sierva, Señor. En el nombre de Jesús, Nazaret, Padre Celestial. Ilumina, Señor Jesús, en como es siempre, Padre. Ilumina, Señor, enseñar, Señor. Aleluya, Jesús, Maestra, aleluya, Guatagua, Pedra Pérez, Señor. Maestra, para Jesucristo, de mi agua, firme en tu presencia, mi Padre. Señor, tenga peteño y Jesús. Tenga peteño por el salvaba, Dios. Tengo de mi vida eterna, Jesús. En el nombre de Jesús, gracias, Padre. El camino me hubiera caído, Señor. El camino iba desanimado, Señor. Tengo de la vida, Señor. Tengo de cada pensamiento, Jesús. Tengo de cada uno alzaba, Padre. En el nombre de Jesús, gracias, Padre. Agradeciendo con este día, Señor. En mi oportunidad por el Señor. Pásame a presencia, Jesús. En el nombre de Jesucristo de Nazaret. Amén, Jesús. Amén, iglesia. En su nombre, que vive. Aleluya, en su pecho, con la presencia de Dios, aleluya. Aleluya, bendecido, aleluya. A través de un preocupado, aleluya, su está bendecido, aleluya, gloria a Dios. Que vive en su nombre. Entonces, aleluya, por esa oportunidad, aleluya, Jesús. El Señor me hace se vaya por, aleluya, gloria a Dios. Que vive. Entonces, para de la oportunidad, aleluya, Jesús. En su nombre. Gloria. Gloria a Dios. Entonces, la siervo de Dios. Gloria a Jesús. Ya mi amén. Hermano, aleluya, Jesús, pues este día predicar las palabras del Señor. Voy a agradecer a tu Padre.